Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a Duket hpa bawk law na kun, ngu ai ndai laika buk hta na, san htai 284 kawn, san htai 287 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. San htai 284, majan hte daw sa ai gaw, gara hku byin wa ai i? Masha law law a lapran e n du n dawng ai myit shaning law law na wa ai majaw, majan law law byin wa ai re. Shada da myit masa n bung hkat ai, tinang chyu, tinang a amyu sha ni chyu ahkaw ahkang madu mayu ai, sutgan ra marin law hpa ai, tingkyeng myit rawng ai majaw, majan byin ai re. Bai maga mi rai jang, shaning law law dip sha hkrum ai, malu masha, hpun palawng, nga shara garai matsan jam jau ai, mung masa hte seng nna, ga shaga na ahkaw ahkang n lu ai, dang sha hkrum ai, kaga n tara ai lam ni law law a majaw, majan byin wa ai. Bai langai mi gaw, matsan ai masha law law hpe jai lang nna, lu su ai masha nkau mi laja lana re ai manghkang shabyin ma ai. Wa Shabyin Francis gawn, Junlai 20, 2014 hta, simsa lam ma Karai Kasang gaw, nanhte a ntsa e jet ai ga shaga lu na matu hte, bai hku hkau wa lu na matu, shabyin ya u ga, laja lana re ai lam ni hte n awng dang lu ai, laja lana re ai lam ni hpe simsa lam hte dang lu nga ai, nga nna e tsun lai wa ai. Majan ngu ai gaw, shada n chye hkat ai ni a lapran e, masha wunawng wuwa hpe sat kau ai gaw majan re. Tinang chye hkat ai masha ni a akyu matu nga nna, masha wunawng wuwa hpe n sat ai mung majan re, nga nna e Paul Valéry hku nna e tsun lai wa ai. Ga shagawp langai hta, majan a lam hkaw tsun shabra ai wa kadai rai timung, nat Satan a hpyen dap na hpung lam hkaw tsun ai sara wa rai nga ai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu ai. San htai 285, majan hpe nawku hpung gara hku mu a ta? Majan gaw simsa lam hta n kaja dik hte sum dik ai lam re. Dai majaw nawku hpung gaw majan a zingri ai lam hpe ya sha ya sha ninghkap ai. Majan gun sa ai n kaja lam ni, n tara ai lam ni a majaw, dai hpe koi kau lu na matu, anhte dang di lu ai hpa lam hpe rai tim galaw ra ai. Katolik makam masham laika masat, 2327 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Rai tim, majan hpe hkrit tsang ra ai sha anga nga nna, mungkan hte seng ai ahkaw ahkang hte dang lu ai atsam n nga jang, simsa lam galaw na matu hkrat sum mat jang, madu hkum hpe madu makawp maga na ahkaw ahkang ni hkrat sum mat ai, nga nna e Gaudium et Spes laika masat 79 hta tsun da nga ai. Majan gaw, galoi mung shinggyim masha ni a matu hkrat sum lam sha re, nga nna e Wa Shabyin Yawhan Pawlu lahkawng hku nna, January 13, 2003 hta tsun lai wa ai. Hkristan masha langai kaw nna, kaning re ai dawdan lam hta rai tim, hpyen la a hkrun lam a matu rai tim, ninghkap ai masha a hkrun lam a matu rai tim, masha langai gaw shi hta grau madang tsaw ai Hkristan sape re ngu nna n tsun lu ai. Kaga Hkristan hpe mung shi a ningmu a majaw, shi kaw na dai ahkaw ahkang hpe n la kau ya lu ai, nga nna e Declaration of the Councils of the Evangelical Church in Germany, 1989 hta tsun lai wa ai hpe mu lu ai. San htai 286, majan hte laja lana lam ni hpe koi na matu hpa ladat ni nga a ta? Simsa lam a matu gasat ai gaw laknak jahkrat ai shing n rai, laja lana n-gun hte manghkang ni hpe shamyit ai hku nna n mai byin ai. Laja lana byin ai gaw masu magaw hte n tara ai majaw, law malawng byin ai re. N tara ai hkrang ni gaw ya sha ya sha hkrup sha ai hte tsin-yam hpe shabyin ya ai. Shanglawm ai lam hpa n nga ai hte shanglawt shagyip kau ya ai, shanglawt shagyip kau ya ai hpe laja lana ninghkap ai hte madun ai. Dai majaw ten galu majan hpe koi na matu, shanglawt uhpung uhpawng ni nga nna, tara rap ra ai masa shabyin nhtawm, shinggyim masha yawng bawng ring lam, myit mada lam lu ai masa nga jang sha byin mai ai. Lachyum pru ai, bawng ring karum ninghtum ai mung majan koi ai hpe shabyin lu ai. Wa Shabyin Paul kru kaw nna, simsa lam a mying ningnan gaw bawng ring rawt jat ai re, nga nna e tsun lai wa ai. Wa Shabyin Yawhan Pawlu lahkawng mung, mara a hkrang ni hte dai kaw nna shabyin shapraw ai mara ni gaw, simsa lam hte bawng ring ai hpe rupawt kaw na nan shai ai. Hpa majaw nga jang, Wa Shabyin Pawlu a laika hta simsa lam a mying ningnan gaw bawng ring rawt jat ai re. Dai hku nna anhte tang madun ai kahkyin gumdin ai gaw simsa lam de sa nna, kalang lata bawng ring ai de mung du sa wa ai, nga nna e tsun lai wa ai. San htai 287, mung masa masha ni simsa lam hpe shanhte hkrai n galaw lu jang, hpa galaw ra a ta? Asuya ni gaw simsa lam hpe tang du hkra n makawp maga lu ai, simsa lam hpe n lu shagrin ai hpe nawku hpung a shawa hte seng ai sharin shaga ai kaw na chye lu ai. Bawng ring karum ninghtum lam sha n-ga, buga hte mungkan wuhpung wuhpawng ni, mungdan ni a lapran e kam hkat ai lam shabyin na matu nawku hpung kaw nna kam ai. Catholic nawku hpung hta mungkan hkrang nga nna, dai hpe n lu shayawm kau ai gaw, kam hpa ai myit rai nga ai. Shing rai, lapran lam hku nna jeyang na matu hte n tara ai hku up hkang ai asuya lata kaw nga ai Hkristan ni hpe n-gun jaw lu ai. John F. Kennedy hku nna mung, masha amyu langai gaw masha amyu langai hpe majan kaw nna garai n shamyit kau yang, masha amyu gaw majan hpe shawng shamyit kau ra ai, nga nna e tsun lai wa ai.